1. Apa yang dimaksud dengan perundingan Roem-Royen? Perundingan Roem-Royen adalah perundingan yang dibuat antara pihak Republik Indonesia dan Belanda pada tanggal 7 Mei 1949 di Hotel des Indes. Nama perjanjian ini diambil dari nama dua negosiator utama dalam pertemuan tersebut, yaitu Moh Roem dan J.H. van Royen. 2. Apa latar belakang terjadinya perundingan Roem-Royen? Konflik bersenjata yang telah terjadi berlangsung selama beberapa tahun antara perjuangan kemerdekaan Indonesia dan pemerintahan Belanda. 3. Apa tujuan perundingan Roem-Royen? Menyelesaikan beberapa masalah kemerdekaan Indonesia secara diplomasi sebelum dilaksanakannya konferensi meja bundar pada tahun yang sama di Den Haag. 4. Hasil dari perundingan Roem-Royen. Perjuangan rakyat dan tekanan internasional memaksa Belanda menerima perintah PBB agar menghentikan agresinya dan kembali ke meja perundingan. Untuk mengawasi jalannya perundingan, PBB membentuk UNCI, yaitu United Nations Commission for Indonesia. Perundingan ini berjalan berlarut-larut hingga akhirnya ditandatangani pada tanggal 7 Mei 1949. Delegasi Indonesia dipimpin oleh Moh Roem dan Belanda dipimpin oleh J.H. van Royen. Sebagai penengah adalah UNCI. Isi perjanjian Roem-Royen adalah 1. Pemerintahan RI dikembalikan ke Yogyakarta. Penghentian perang dan pembebasan tahanan politik. 2. Indonesia dan Belanda bekerja sama mengembalikan perdamaian. 3. Belanda menyetujui RI sebagai bagian dari negara Indonesia Serikat. 4. Akan diselenggarakan KMB setelah pemerintahan RI kembali ke Yogyakarta. 5. Kesimpulan perundingan Roem-Royen. Penghentian kegiatan perang Indonesia dan Belanda serta menyerahkan kedaulatan secara utuh dari pemerintahan Belanda kepada Indonesia. Van de Republikeinse delegatie ziet u hier meester Sastoami Joyo, meester Mohammed Roem en Dr. Laimena. Aan de tafel van de Commissie voor Indonesië zijn onder meer gezeten het Australische lid Critchley, de voorzitter Mal Cochran en het Belgische lid de heer Hermans. Mogen deze besprekingen leiden tot vruchtbare resultaten, waardoor de ronde tafelconferentie in Den Haag spoedig kan beginnen. Voor zijn vertrek naar Lake Succes beantwoordt Dr. van Rooyen vragen van journalisten. Excellentie, als de Veiligheidsraad op 6 januari te Lake Succes weer opnieuw bijeenkomt, denkt u dan dat de Indonesische kwestie direct weer zal worden behandeld? Ik ben overtuigd dat de Indonesische kwestie als een van de eerste punten, zo niet het eerste punt op de agenda van de Veiligheidsraad dan zal komen te staan. Gaat u met optimistische verwachtingen naar Lake Succes? Ik wil zeggen met andere woorden, verwacht u meer begrip voor het Nederlandse standpunt daar? Ik ben van nature een optimist, geloof ik. Ik neem aan dat nu dat de enige tijd verlopen is, meer begrip voor het Nederlandse standpunt zal zijn ontstaan. En dat men langzamerhand tot het besef zal komen hoe sterk onze Nederlandse zaak is. Met hetzelfde vliegtuig waarmee Dr. van Rooyen naar de Verenigde Staten reist, vertrekken ook de 2 Belgische en de 2 Nederlandse prijswinnaars van de opstelwedstrijd welke een der New Yorkse dagbladen heeft uitgeschreven over de wereld die wij wensen. 10 weken zullen de jongelui in New York vertoeven. Misschien zullen ze dan een boek kunnen schrijven.